Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Nah, hujaha ma di hita hata ni Debata. Turpuk di minggunta sadari on, i ma minggu parjolo dung Trinitatis, sian Mateus 9 ayat 18 ro di 26, songon on ma didok. Uju dihatahon dope hata on deng tu nasida, nunga ro sada halak na sangap marsomba tu ibana, huhut ma didok: I pe mate borungku. Alai ro ma ho mangampehon tanganmu tu ibana asa sumuang mangolu. Jadi hehe ma Jesus rap dohot siseanna laho mangihuthon ibana. Dung i tongon ma adong sada boruboru na tamaningon bulanon, leleng ni 12 taon, na ro sian pudina manjama rambu ni ulosna. Ai ninna rohana di bagasan: Nanggo pala ulosna hujama, mangolu ma ahu. Dung i humusor ma Jesus, dibereng ma ibana, laos ninna ma: Pos ma roham ale inang, haporseaonmi do na pangoluhon ho. Dung i hipas ma boruboru i olat ni na sangombas i. Asa dung sahat Jesus ro di bagas ni na sangap i, diida ma angka pangondasi dohot na torop oruk. Jadi ninna ma: Laho ma hamu, ai ndada na mate sibetet on, na modom do. Jadi diparengkeli nasida do ibana. Asa dung dipalaho na torop i, bongot ma ibana, ditangkup ma tanganna, jadi mulak mangolu ma dakdanak i. Dung i sar ma barita i tu na saluat i. I ma sahatna. Hamu angka dongan, sude do hita jolma hea marungkil. Jala sude do jolma boi hona sahit. Ndang marpilih na sangap, na mora, parjabatan dohot na pogos. Jala i ma na tarida di turpuk on. Bereng hamu nama sahalak na sangap na margoar si Jairus. Na mora, sude do halak menghormati ibana. Alai diadopi ibana do sitaonon na balga. Dia ma i? Mate boru na nihaholonganna, marumur 12 taon. Lapatanna ndang boi jabatan i, ndang boi hasangapon i, ndang boi hepeng i mangambati sahalak so mangadopi sitaonon. Na paduahon, ro ma muse sahalak parompuan. Ndang apala itanda halak on. Marungkil dalam banyak hal. 12 taon ma ibana tong paadop-adop sahitna i. Sahit parompuan, pendarahan. Alai laos so adong do boi parubat na mangubati ibana. Dungkon i muse ndang holan sahit itaon ibana. Nga marsahit, tuduhan sebagai kafir, bahkan ala ni sahit i didok do ibana sebagai perempuan najis. Lapatanna ndang adong boi na mandongani ibana. Ai ise na mandongani ibana, targoar ma ibana naung najis. Bereng hamu nama, nga hansit ala ni sahit, tertekan dope muse secara sosial. Na naeng dohononku hamu angka dongan, hira songon i ma tong hita on. Ise ma on na godang hepengna? Ndang pola dok ate, bagasan roham ma do. Tarsadia ma nuaeng rekeningmu. Adong do? Adong. Adong jabatanmu? Ndang pola timbo, amang. Alai mauliate ma i Tuhan i. Sungkun-sungkunku, adong do sitaononmu? Adong. Asa ndang adong hape jaminan manang aha. Terbebas dari penderitaan di tengah-tengah kehidupan ini. Ro do sahit i tong. Ba adong do jolma nga ipapungu artana, dungkon na dapot arta i sude, ndang boi nikmati manang aha, ai sahit ro torus. Intor ro ma angka punguan ama, tole ma ba sehat hita, taaltupi ma torus. Ai binereng ampuan godang hepeng, ndang adong boi ialtup manang aha, inda mana ma songon i. Adong do na songon i. Ternyata ndang boi dijamin ibana hepeng na adong di ibana i, malua ibana sian angka sahit i. Ise ma ison na pogos? Anggo i Suprapto nangkiningan, ise son na pogos, sude amang i torinna do. Anggo i son sude hohom do, ndang huboto manang naha lapatan ni na hohom do. Alai di hapogosonmi adong do sitaonon. Lamau ma. Asa bereng hamuna. Godang songon, dalam segala hal. Alai hudok ma tu hita da. Songon hata ni natuatua i ma. Hotang binebebebe, hotang pinulospulos. Unang hamu mandele, ai godang do tudostudos. Saonari sungkun ma na sampingmi ma sungkun. Holan hamu na dua ma. Adong do sitaononmu eda ninna. Adong do? Aha alusna? Adong do? Anggo adong do tole ma. Godang do tudostudos na i luar pe ternyata. Godang do parungkilonna. Tole ma tadalani ma bah. Unang gabe mura mandele. Jala on do na rumingkot, boi do godang sitaonon, boi do godang parungkilon, alai ingkon berbeda do halak na porsea mangadopi sitaonon dohot parungkilonna di bagasan ngolu on. Ise ma ison dolidoli, nga lima hali marhalle, lima hali putushon. Adong do? Nang pola tunjuk tangan ho ke da, boha baenon. Borat ni sitaononmi ma baen i. Alai boha? Marhalle dope ho muse paonomhon? Marhalle torushon i. Anggo tingki marhalle do putus kawan, memang i do bonsir, i do bangkon i. Abe, daripada songon hata ni ende i, hita marhalle, halak dapotan, humansit dope i. Jadi naeng dohononku, manang na boha pe hansitna, manang na boha pe maolna, jangan mundur. Ai anggo au abang ndang na apala i na huparungkilhon. Aha do, nga 2 taon au amang ro tu Bekasi on. Sung songon dope dapot karejo manang aha, taon ma keadaan. Alai naeng dohononku i do naeng mangajari ho apa itu artinya sebuah ketekunan, sebuah perjuangan. Alani unang mura mandele. Adopi sitaonon i, burju jo ho. Sai boto hamu ma jo. Adong do halak. Hudok ma. Ai olo do ho karejo i Sampang ningku. Huhatai tu sasahalak. Boto hamu do alusna. Tahu bah, sepi do huida isi. Ndang adong manang aha. Tor ni mana songon i, bego hamu ma so. Bereng hamu na nion da, so pangaranto na songon i, nion angka na tuatua. Wah, tingki mangaranto ho na masa i tu Bekasi on. Sian Bekasi on do tor tu Tambun on do parjolo. Daong, nga sian Lampung on. Nga adong on na sian Pekanbaru jo. Ndang i do. Laho jo tu Pekanbaru, ai mura tong mobil tu Pekanbaru na jolo. Hansit i Pekanbaru, ndang tolap on ninna imana. Mangincir jo imana tu Lampung. I Lampung pe ternyata mallenget do. Sahat ma tu Jakarta. Ai terminal Pulo Gadung do modom on na masa i. Laho ma di jabu tulangna. Tulang, ison ma jo au inna. Itampung do antong. Isuru manunci mobil, manunci dia, ioloi sude. Berjuang imana. Jala memang ndang tor mura mangalualu on. Omak, na keja ma tulang i da bah. Ai boha, ai manunci mobil i do au baen puang. Ai na. Ibat hamu jo bereng hamu, ibat ni SMS nuaeng on. I tor i WhatsApp omak nai ma tong. Ito, laos songon i ma pambaenmu pang tu beremi. Laos sisunci mobilmu ma. I ma ngerina nuaeng. Anggo na jolo alai daong. Wah, adong so pangaranto. Ndang dolidoli ma jo na hudok, ai nga huboto pangaranto do hana. Sian bohimongku ida sarupa do hita, i do na nidohononku, ndang adong pola i. Alai asa berjuang do hita, unang mura mundur, unang mura-mura mangalualu tu huta. Mak, pulanglah aku. Bah, mulak ho, wah, ura baru boi so. Ah, memang ndang tempatmu on i do. Ini tempat ini adalah tempat perjuangan, tempat orang diasah, dibentuk dalam segala keadaan. Jala ingkon boi do hita memobilisasi diri, mangkamonangkon i dalam segala hal. Na i ma na siparsiajaranta sian na dua on. Iadopi ibana do na sitaonon i. Na mora ibana, alai ingkon buatonna anakna sian boru sihaholonganna i. Marsahit ibana pola 12 taon, ndang adong na boi pamalumhon. Alai aha ma dibaen ibana? Mereka berdua mau mencari, menjumpai, dan percaya akan kuasa Yesus. Nga be? Jadi molo ro sitaonon i, molo ro parungkilon i, ingot, unang dilalapi na hansit i ho. Unang torus didondoni na maol i ho. Hatop dapothon Tuhanmi, jala paboa tu Ibana. Ise ison na hatilahaon? Na hansitan na ditinggalhon. Apalagi anak na hinaholongan. Au nga hutaon on. 2,5 taon na lewat anak siangkanganku. Pas di masa Covid. Tiba-tiba mendadak sakit. Ndang adong boi dokter mangurupi. Bahkan rumah sakit penuh. Dung pe naung laho hosana, adong boi mangurupi, holan na mandok naung monding nama. Jala hebatna, ndang adong boi jolma na ro, ndang tarsalahon au jolma. Ni on pe na marbaju kuning on ndang ro halak on muse. Ndang tarsalahon au manang aha. Situasi Covid do mambaen. Alai ingkon di na hansit i ma i sude ro. Nga kehilangan iba, nga marungkil iba, ndang adong muse dongan mangadopi sitaonon i. Alai bereng hamuna ma si Jairus na sangap i. Dia tidak mau ditekan oleh suasana kehilangan i. Nda sabotulna nian ingkon di jabuna i ma ibana mangingani bangke ni boruna i. Ai nga ro angka na manungkir. Ai nunga ro angka parmusik mangendei, laho mangapuli keluarga i. Alai bereng hamuna ma, Jairus meninggalkan putrinya yang meninggal itu dan mencari Yesus. Idapothon ibana Jesus. Tongka do tinggalhononton na monding. Alai bereng hamuna ma, di situasi na songon i pe ibana, ditinggalhon ibana do i sude. Sarupa dohot parompuan i. Sakit pendarahan, stigma sudah ada. Ndang boi marsaor dohot jolma. Gabe nga membatasi non i. Ai na hansitan i na sahit ni parompuan on di saat i. On ma penyakit na paling menyakitkan pada zaman itu. Ditaon ibana do hansit ni sahit i. Alai bereng hamuna ma, ndang terlena ibana, ndang olo ibana didondoni na hansit i. Alai hatop do idapothon ibana Jesus, dilului ibana Jesus. Dia tahu Yesus adalah jawaban dari semuanya. Sai bereng hamuna ma. Ho pe songon i ma. Ai ndang huantusi be amang be, inanta na di lambungku on ba. Asa i hupasabar-sabar na 5 taon on, ndang muba amang. Boha? Mundur ma? Hona RPP ho kawan. So naung boi dohonon. Pature dirim. Padapothon Tuhan i. Ndang taradopan ho be sitaonon i anggo sahalakmu do. Ai baen ho hamu ma sadia hansit ma. Dakdanak sipagodang-godangon, hepeng so adong, alai parsoalan di jabu. Ndang adong be na humansit sian i. Ate nang nang i. Hamu ma nuaeng mamboto boha angka sidabuonmuna. Nga sidabuon mansai otik, maol bagi-bagion, alai amanta, sai holan na mangungkori modom. Ate, boi? Amang, ganti ma ungkor ni amangkon. Gabe aha gantionna? Adopi ma. Alai ho ma, unang mandele ho alani. Dapothon Tuhan i. Tuhan itu adalah jawaban dari semua hal. Hanya Tuhan yang sanggup memberi pertolongan bagi hidupmu. Amen. Ala boha? Ibana do marjanji, Mateus 19:28, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu." I ma suda ma. Antong dapothon ma. Ibana do mandok. Unang dapothon na asing. Holan Tuhan i do sidapothononmu. Ibana do na boi palumbangkon roham. Boto hamuna do, molo sai godang jolma mandokkon tu ahu, "Amang, holan jamitami do hupatongtong ganup ari da boha," ninna. Sai tamba ma hulala parungkilonku. Aha ma nuaeng muse Tuhan? Pake ahu lebih umbagas dope laho pasahathon hatami, asa malua margogo sude ruas di huria on. Alani dohononku ma tu hita, jangan cari kekuatan apapun yang ada di dunia ini, ndang boi non i palumbangkon roham. Aha ma jo, molo ro parungkilonmu aha ma iula ho? Aha ma jo, Inang? Marhua ma parjolo? Nangis. Bae be Tuhan, tanggung jawab. Mulai marrumah tangga ma au 30 taon na lewat. Si Malolong on torus ma maraehaehon. Pataontaon paberengbereng pangalaho ni bayon, ni mana songon. Aha muse ulaon? Jujur mar-Facebook. Sai na ibaen do. Sudahlah Tuhan, nggak tahan lagi aku, ninna ma na uti. Ro muse parari Kamis mangalusi antong. Aku tahu Eda, kuat ya. Ai nyambung do. I do tong uti. Laho do ma marganjang uti. Abe. Boha dung ho dibaen ho, selesai do? Daong. Adong ma on, holan adong parsoalanna i. Eda, ketemuan dong, ninna. Dung ho ketemu boha? Ah, horas ma. Ai tor pajagojagohon muse do. Tahu nggak, Eda? Aku juga tidak langsung seperti ini. Ninna muse ma. Kuat ya, ninna muse terakhir. Alai sae do? Daong. Holan pabuas na di bagasan rohami do. Laho ma muse healing-healing. I do, i do, aduh, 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 na healing-healing on. Healing-healing, menyegarkan pikiran, ninna, laho ma na buti. Amang. Hape ngantin baru, holan 3 bulan dope adong parsoalan, tor sahalak nga healing-healing, tamba parsoalanmu. I do, aja rap mangallang bakso. Nga be, i parbaksoan i ma hata i sude. Songon bakso ma pangalahom. Sipata lambok alai jugulmu minta ampun. Au sugari boi ninna hubaen ho songon bakso ni, tor daltuk songon i. Jadi, maksudmu altuponmu au? I do, altuponku bondut to ninna. Alai satongkin do tong i. Alai dia ma na rumingkot, holan Debata do na boi palumbangkon. Abe, adong sahit di pamatang ni. Nga sai marungkil ho marubat. Boha? Lam iholsohon ho malum? Ro sahit na imbaru, kolesterol bertambah. Laho tu dokter. Bapak banyak pikiran ya, inda iba, nga pasti antong. So isungkun ho pe nga banyak pikiran. Lapatanna sude ma mambaen. Alani do Ibrani 11 ayat 6b mandok songon on. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada. Na sungkun-sungkunku saonari, porsea do ho adong Tuhan i? Unang jo hatop alusi, pikiri jo, pikiri jo. Ison do parsoalanta. Porsea do ho adong Tuhan i? Nga mulai be metep kan. Ai semangatmu do nangkin mambaen porsea. Molo porsea do ho adong Tuhan i, boasa ndang dapotononmu? Hape i do Ibrani on, bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Bah, i ma. Boi do dohononmu, ngolungku nuaeng on, on ma upah, parbue ni na hulului Tuhan i. Boi do dohononmu? Dok ma jo nuaeng. Molo ijalo ho do bahwa ngolum nuaeng, on ma upah na nilehon ni Debata tu ho, parbuena, paboa na dijumpangi ho Ibana. Antong singkop do? I ma, amang, dialusi hamu kan. Ai boha antong parsingkop ma godang sitaonon, hepeng pe so adong. Alai molo hudokkon singkop, apa yang saya terima hari ini, inilah pemberian yang terbaik bagi kehidupan saya. Amin. Alani do, hombar tu porsingku do nuaeng na nilehon ni Tuhan on di ahu. Molo mangan ho, na sadia ma porsim? Sapiring? Manang ingkon tamba do satonga nai? Unang songgot orui. Allang sesuai porsi. I do na tabo. Sesuai porsim pe mangan, tabo ma. Alai parsoalanna jekjek takan i do, na porsi ni halak do tapunteni. Bereng jo pangallang ni sintua i. Ai hamu do berengi. Ai nion sintua, nion angka ruas di wilayah on, hamu do parjolo ipunteni on. Dibege ho do jamita ni sintua i na ribu dari? Ia, ia nang. Nasib ni do, nang sori. Jadi do, naeng dohononku, porsim pareso. Antong dok ma, Tuhan, na hujalo nuaeng on ma porsingku. I ma na cocok tu ho. Amin. Toe, sibayakkon amanta na be ma. Sibayakkon amanta na be. Sude, sude. Bayakkon amantam. Minggu keluarga do kan? Sintua nami, inanta do bayakkononmu. Ah, i do, inanta do bayakkononmu. I do. Ape? Ai au so tung na asing ipikiri na rohangku i do. Abe. Ho pe tong inang preses au do bayangkon on. Gabe. Gabe bayangkon ho be. I ma porsing. Abe. Ndang adong be na asing. I ma alus ni Debata taringot tu tangiangmu asa muli ho. Tu baoa na songon i ma ho ibaen. Adong na hurang? Pamerengmu do na hurang. Anggo ibana pas do dilehon Tuhan i. Alani didok ma, manang songon dia pe ibana, mauliate ma Tuhan. Dilehon Ho do bayo on di ahu. Amen. Tabo do? Hamu pe parpunguan on pe songon i ma. Ingkon di paduan suara anugerah on do ho. Iba na huajak ho tuson asa merenung ho satongkin. Unang bayangkon punguan ama, ndang tolapmu. Ate lagi? Ba hubereng dirijenmuna on nangkiningan, marende halak on. Sai tor dipaihutihut do ate buti. Alai ingot ma inang, on do muridmu. Ndang ni on. Ai kan i do segana. Binereng anak ni halak jago gabe binang bayangkon. Ndang anakmu i. Na on do. Jadi anggo on do na di ho, nga be inang. I ma. Mauliate ma dok tu Tuhan i. I ma alusna di semangatmi sebagai konduktor ho. Sebagai dirijen. Na marhuria on pe songon i do. I huria on do ho cocok. Pas. Pas do. Pas i ma, i ma. Unang bayangkon na asing. Ancugari boi ma hita songon parjati asi ate. Susah na i ama. Molo ihatai parmingguan ingot sola gratia si Bitung. Nga be? Unang bayangkon na asing da. Ison nama ho. Ayo amang, tidak bertumbuh iman. Oh, tahe, laos tu dia pe ho, i nama ho tuan nami, ai hol nama munteni do ulangmu. Ya i ma tabona. Antong molo songon i, tu ho ma au Tuhan ro di sude angka sitaonon on. Amen. Abe, garari ma janji mami puang. Unang be adong tarsurat ison angka na so manggarar. Ai kan tong do tu son laona, oh, 517 juta nai ate utang on. Au tepuk tangan jo tu angka na lehon manumbang on da. Walaupun ini harus dibayar gereja, tapi ini adalah benar-benar kepedulian kita kepada gereja. Tepuk tangan jo tu halak on sude. Alai umgogo ma tepuk tangan tu na so manggarar. Asa tong diingot manggarar i do maksudhu. Abe, ai ma na parjolo sian turpuk on. Da? Na paduahon ma. Imanmulah yang menyelamatkanmu. I do na mangoloi nasida, haporseaonna i do. Ai bereng hamu nama na sangap bo si Jairus. Hape ro ma ibana mandapothon Jesus i. Jala informasi Alkitab on mandok marsomba. Pasti do on menundukkan kepala. Buti. Hape iboto hamuna do na masa pada zaman i, hampir ro sude angka na sangap ni bangso i, ndang marlomo ni roha mamereng Jesus. Ndang parduli ibana di hasangaponna i, ndang parduli ibana di jolma. Alai na penting ibana berjumpa dengan Yesus dengan satu keyakinan, Yesus harus datang ke rumahnya. I do umbahen na ro ibana ison, datanglah dan letakkanlah tanganmu atasnya, maka ia akan hidup. Abe. Asa bereng hamu, alani dohononku ma unang loas diambati manang aha pe taho ho, laho pajumpang dohot Tuhanmi, laho mandapothon Tuhanmi. Jairus, hasangaponna i, apa kata orang dia tidak pedulikan. Satu hal yang dia tahu, anaknya akan pulih kembali, akan bangkit kembali. Molo Jesus meletakkan tangannya. Godang do rumah tangganta di parungkilon na songon i. Hudok ma, di tonga-tonga ni parungkilon ni rumah tanggam, dapothon Jesus dok. Datanglah Tuhanku, letakkanlah tanganmu, tumpangkanlah itu di kepala kami masing-masing. Ai sagaru anak ni si Jairus i ba boi mangolu muse. Diboto hamu do muse cerita Alkitab ketika Elia menghidupkan anak seorang janda di Sarfat i. Pasti do manginongan anak i di bagasan roha ni si Jairus on. Jala apa yang dituliskan oleh Musa dalam nyanyiannya yang sangat terkenal, Keluaran 15 ayat 6, "Tangan kanan-Mu, Tuhan, mulia karena kekuasaan-Mu. Tangan kanan-Mu, Tuhan, menghancurkan musuh." Abe? Antong molo songon i, aha pe taho na masa i ngolum, jou ma Tuhan i tu jabu. Holan diampehon pe tanganna i, na mate i be gabe mangolu. Abe? Diampehon tanganna mamasumasu hamuna sajabu. Aha pe na masa i tongatonga ni bagasmu, Tuhan pasti menguatkan. Amin. Mau damai sejahtera di rumahmu? Ajak Tuhan itu, undang Tuhan itu, asa tanganna i diampehon mamasumasu rumah tanggami. Amin. I do umbahen na hudok nangkiningan, antong molo adong parsoalanmu, molo adong parungkilonmu, jou ma Tuhan i, undang Tuhan itu, biar Tuhan itu mangampehon tanganna mamasumasu ngolu. Haporseaon ni si Jairus on, ingkon do haporseaon na mangolu di hita sahat tu tingki on. I ma. Baen hamu ma jo tabona i buti. Baen ma da. Diampehon Tuhan i ma tanganna tu simajujungmu sude. Musuhmu akan dikalahkan. Pergumulanmu akan dimenangkan. Amen. Tabo do? Tabo hian. Mauliate ma Tuhan. Ini luar biasa. Alani do, au ndang huboto da. Na las roha molo ro sintua tu jabu niba i do. Las dope roham? Adong mangupir-upir i pudian. Daong amang, awa manjalo iuran do ro tu jabu niba. Au ndang holan manjalo iuran antong. Tangiangkon ibana buti no do. Las do roham molo ro pandita tu jabum? Las. Tor jalang pandita i. Paduahon. Boha? Molo didok partangiangan ma jo i jabumu, inna, aha ma alusmu na saleleng on? Unang jo. Anggo i alus na jujur. Unang jo. Baen ho da, holan didok ho unang jo, ro ma Tuhan i. Au pe paima jo. Nga ro. Ai partangiangan i do dalan ni Debata mandapothon ho dohot jabum. Alai unang jo nimmu. Ba au i do saluhutna au mamereng sada ina, bah. Bereng ibana amanta i antong. Tau so ia marminggu. Pak, anggo sahali on ingkon dohot jo ho partangiangan da. Partangiangan pe tong ndang ro. Adong bah, isuru on do martangiang, pos ma roham. Huhendel sude na inanta i. Tenang ma ho isi, na sude. Toho do tong, ro ma partangiangan. Kan adong partangiangan parjabu tahe? Adong do ate. Holan masuk acara i partangiangan parjabu na, i tor mago inanta i. Huduan inanta i kawan, amanta i kawan. Sai ibereng ibana, pinasahat ma partangiang tu parjabu na. Sai ibereng amanta i, huduan ibana dang ate. Ima, aha ma baenonmu songon i? Anggo ibana, sapala na huperjuangkon tahe ninna. Tor martangiang ibana. Meta bon, baen dia. Sada bo Jesus, donganku tongtong. Ya, uti. Protes muse sintua i. Ai aha ditangiangmi? Inna. Bah, ho ma jo sintua nami. Ndang metmet hita i adopan ni Tuhan i. I tor ro sintua i to. Naeng dohononku, i do ama. Iperjuangkon do sude. Abe? Ima. Ndang ho to, punguan ama juga sasungkun. Wah, na tu punguan ama panombosanmu do manang na haporseaonmu. Ai olo do, ala so tardok nga be i jabu manang aha. Toe ma, marpunguan ama ma iba, inna ma songon i. Dungkon i, holan habis markoor, ipaliling ma mulak, asa jolo modom inanta i, atau mulak ibana. Naeng dohononku manang na ala ni sitaononmu pe ho masuk tu punguan ama. Ingot ma, sahat ho tu jabu, parjumpanganmu dohot Tuhan i, i do patandahononmu di jabu. Amen. Abe, bertobat ma, unang pola songgak-songgak be ate. Ate nang pareses nami. Muba ma hami unang sai songgak-songgak. Daong kona kuanta do sahitta, pola huroha. Apalagi na sian Toba inna, i dia dong bahasa ni partoba i bawa. Ate, adong ise so partoba. Molo parhumbang, boi lembu totik dohot parsamosir. Anggo partoba do nada tinggi do torus i. I do kan? Ba i ma. Sai dohononmu ma. Anggo amanta jabu nami da ba, na gugu-gugu carana. Ai boha baenonmu bang tusi? Ai Toba na jolo malua do pinahan. Jadi ingkon jouon do i gogo. Jadi molo ndang tarjou barang ro ibana. Jadi naung tarlatih do buti. I do. Jadi boha ma baenon tiba-tiba muba i. Ate ndang i? Molo tiba-tiba lembut au, anggo inanta jabu nami on anggo pusing on. Beh, ai mama sian dia nuaeng on ro, tiba-tiba lembut nonna do i. Iba na hudok unang bayangkon songon parbandung au iba na ningku. Ate, i dong i? Abe? Be i ma, tong di ho do kuncina, dapothon Tuhan i. Jou. I do na boi mangalehon alus na dumenggan di bagasan ngolu on siganup ari. Na sahat ma hita tu parompuan on, ibereng hamu nama muse hebatna. Parompuan on pe ndang kalah hebat. Iboto ibana do hansit-na i, dia ibana kana alai idapothon ibana Tuhan i. Nanggo holan manjama rambu ni ulos ni Tuhan i au. Malum do sahithon ibana. Ndang huboto na parsiajaran ibana huroha pada saat i. Ai informasi sian Alkitab boi do jahaonta dalam Bilangan 15 ayat 17 sampai 41. Idok Debata do tu si Musa, Musa, suruh mereka memakai jubah masing-masing. Ketika mereka melihat jubah itu, mereka akan tahu bahwa firman Tuhan sudah sampai kepada mereka. Jadi jubah adalah pertanda bahwa firman Allah sudah ada. Na paduahon, diboto hamu do cerita ni si Saul dohot si Daud. Na nigusting ni si Daud jubah ni si Saul. Pada saat i taruring-uringan do si Saul. Karena dengan diguntingnya jubahnya, otoritasnya, kuasanya sudah hilang. Diboto hamu do cerita ni si Rut dohot si Boas, di tingki ro si Boas mandapothon. Ah, didok si Rut. Ia, uloshon ma dohot habong ni ulosmi. Asa sonang huhilala. Ulos adalah tanda, jubah adalah pertanda perlindungan. Dirajumi ibana do ra i. Alani do ra baen na holan ulosna i jama. Alai on ibereng hamu na holan isi. Alai nang dohononku do, ulos i do, jumbai jubah i do, rambu ni ulos i do na pamalumhon. Aha do? Haporseaon. Asa bereng hamu nama. Holan sarana do, holan i ditiop. Alai anggo na pamalumhon haporseaonna i do. Gabe mabiar au alani jamita on, annon so tung adong gambar ni Jesus dohot jubahna i di jabu. Laho i pahola-hola sambil mardalan, apalagi nga ro sahit. Sembuhkan aku Tuhan, sembuhkan aku Tuhan. Inna sai torus i tiop-tiop i. Pas so tung bahaya bah. Abe? Ndang adong na boi dohononta gabe sesuatu media, gabe i sumber kesembuhan. Ibaen na huingot do tingki laho tu Jerusalem. Ison do Jesus ipeakkon, dungkon mate inna. Ba sude ma manjama, ya Tuhanku. Ba sai inna buti. Ba sai kamu, ba sai hubereng ma buti. Ama. Ai ma. Ia bekas podoman di bapakna ndang hea ibaen songon i. Hape belum tentu i. Tidak ada itu menyelamatkan apa-apa. Na menyelamatkan holan haporseaon do. Alani haporseaon i do. Alani do. Alani salut ni Jesus. Aha ma didok Jesus? Teguhkanlah hatimu, hai anakku. Imanmu telah menyelamatkan. Amin. Nah, saonari. Hita na ro on, naeng pajumpang dohot Jesus do. Sungkun-sungkunku, unang hatop alusi, pajumpang do ho dohot Jesus i? Ima, nga mulai adong mangimpir, daong. Ingkon pajumpang, ingot, ingkon pajumpang, pastikan kau bertemu dengan Yesus. Abe, bereng sahali on. Molo on ma nuaeng tanda kehadiran Tuhan i. Pajumpang ho dohot Jesus i. Saonari, aha na holsom? Aha na kuatirhonmu? Aha keinginanmu? Aha harapanmu? Pasahat. Pasahat, sada pe dok. Apa yang membuat kau paling menderita selama ini? Apa harapanmu yang selama ini belum terpenuhi? Penyakit yang terus merenggut. Saonari dapothon. Tuhan, nga 5 taon hami marrumah tangga ndang adong dakdanak. Dok saonari, dok. Yesus yang datang itu. Yesus yang kau jumpai itu. Abe? Tiop ma songon on. Ingot ma sada da. Ingot. Sude ma niop, sude. Ingot ma sada na pinarungkilhonmi, sada pe. Ingot. Manang na papitpit simalolong i buti. Abe? Dok ma na niholsohonmi. Dok ma. Amen. Ro ma hata on. Teguhkanlah hatimu, hai anakku. Imanmu telah menyelamatkanmu. Amin. Tabo do. Ma mulak ma hita. Sae. Ala huyakini bahwa Yesus itu adalah Yesus yang dapat menyembuhkan saya, yang dapat menjawab setiap pergumulan saya. Ibana ro hata ni Kidung Jemaat 314 ayat 1, berserah kepada Yesus. Tubuh, roh, dan jiwaku kukasihi, kupercaya, kuikuti Dia terus. Aku berserah, aku berserah kepada-Mu, Juru Selamat, aku berserah. Nah, baca muse parorgan nami, baca song leader da. Endenta nangkiningan i. Alai ayat 3-na da, 452 i. 452 ayat 3. Da. Bersungguh-sungguh hita mangendehon da. Sambil mangendehon on, etong ma ho lagi martangiang dohot tu Tuhan i, pajumpang dohot Tuhan i. Oke, taendehon na hansit na di rohangki dibuat Tuhan Jesus. Sada, dua, tolu. Hansit na di rohangki dibuat Tuhan Yesus. Antong hamu na donganki, antong ma ro tu Jesus. Uli ni barita i, las ni roha bolon i, sai dipuji rohangki. Awe, nga ibuat be sude. Hai anakku, teguhkanlah hatimu, imanmu telah menyelamatkanmu. Haporseaon do na pinerjuangkon nasida. Alani sian si Jairus dohot parompuan i naeng paingothon hita bahwa iman tidak boleh pasif. Tapi beriman itu harus aktif. Beriman itu tidak boleh diam. Tapi beriman itu harus diperjuangkan. Taboto do adong Debata. Alai ingot hamuna ma, panandaonmu tu Debata i, na ingkon perjuangkononmu do i di sude pardalanan ni ngolum. I do na pinerjuangkon nasida. I do umbahen na didapothon nasida. Mereka mengalahkan semuanya untuk bertemu dengan Yesus i. Alani dohononku ma, iman dan ketahanan adalah dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Molo halak na beriman do ibana, imannya membuat dia tahan menghadapi apapun. Tahan banting, tahan menghadapi kesulitan apapun. Dia tidak mau surut. Bahkan penderitaannya, ketahanannya itu mengantarkan dia untuk selalu ingin bertemu dengan Tuhan. Molo di Ibrani 11 ayat 1 didok, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Secara sederhana naeng dohononku on, bahwa iman adalah keyakinan seseorang terhadap satu-satunya Allah yang benar sejati, walaupun tidak pernah melihatnya secara langsung. Abe, adong ison na so hea, na hea pajumpang dohot Tuhan i? Adong? Ndang adong siapapun. Alai huhaporseai do adong Ibana. Huhaporseai do hagogoonna. Jala holan Ibana do Debata na huhaporseai. Di ahu do i. Alani ndang boi tigatigahononmu haporseaonmu. Ndang boi jualonmu haporseaonmu. Ndang boi warishononmu haporseaonmu. Di ho do i. I do umbahen na ro hata i, imanmulah yang menyelamatkanmu. Ndang boi haporseaon ni amanta paluahon ho, inang. Haporseaonmu do. Oleh karena ini adalah bagaimana seseorang itu mengaminkan itu dalam hidupnya. Molo tajaha di Efesus 2 ayat 8 sampe 9, tangkas do didok disi. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Bukan hasil usahamu, tapi pemberian Allah. Nga be? Antong haporseaon i, silehon-lehon ni Debata do i. Anugerah do i. I do na ro Pandita Eliezer Siregar, di konpek hami nantoari mandok songon on. Di tingki ditompa Debata jolma i, dung i dihombushon ma hosa hangoluan i. Didok ibana, dohot do haporseaon i dihombushon tusi. Alani dohononku ma, molo dilehon Debata do tu ho haporseaon i, dianugerahkan tu ho, jangan bermegah. Alai molo sian Debata do dijalo ho haporseaon i, ingot ma, holan Debata na sasada i do sihaporseaon. Molo sian i do dijalo ho i. Alani do molo didok ho na porsea, alai ndang mangolu ho di bagasan Tuhan i, pargabus jo. Nga be? Antong di ahu do. Saya akui bahwa iman itu adalah anugerah pemberian Allah bagi kehidupan saya. Oleh karena itu, melalui iman itu, saya hanya percaya satu Tuhan. Ala sian Debata do i. Ingkon Ibana do Debata na tuk paluahon ahu dalam segala keadaan. I do umbahen na mulak be ma, haporseaonmi do paluahon ho. I ma na paduahon, na parpudi ma sian turpuk on. Kematian bukanlah akhir dari segala-galanya. Sai bereng hamuna ma, dungkon i na tor sahat ma Jesus tu jabu ni si Jairus, isuru ma haluar angka na isinon i sude, alai ribut nasida. Aha ma didok Jesus? Dia bukan mati, tapi tidur. Iparengkeli ma ibana. Alana memang i pikiran nasida molo mate, mate ma. I do umbahen na gabe menakutkan tu hita hamatean. Holan dihatai hamatean, nga biar ni biar ra hita tusi. Ama jo inang jo. Molo ro amanta mandok, molo parjolo ahu annon mate, denggan ma baen mangoli dakdanak on da inna, aha ngalusmu? Ho, tor hamatean i do hatam. Biar ta do mambaen i. Hape ro do. Ro tu manang ise pe taho. Alai na dohononku ma marhite on. Marhite hata ni Jesus on, naeng paingothon hita ise Jesus i. Ibana do Tuhan ni na mangolu dohot Tuhan ni na mate. Johannes 11 ayat 25 sampe 26. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup, walaupun ia sudah mati. I ma. Asa mate pe ho, i Tuhan i ma. Mangolu pe, i Tuhan i ma. Antong molo songon i dok ma, sadihari pe haroro ni hamatean i, sadihari pe haroro ni panjouon i Tuhan, pangke ma ahu di bagasan ngolungkon. Jala di balik kematian ada kehidupan. Nunga dipatudu Jesus i marhite haheheonna sian na mate. Nama, olat ni nama jamitangkon. Asa rupa-rupa be hita sude. Ipasupasu Debata ma hita saluhutna. Mulak ma ho. Huboto isi dope sude parungkilonmi. Isi do sude sitaononmi. Alai marhite turpuk on, jangan cari apa yang ada di dunia ini. Carilah Tuhan dan imani kuasa-Nya. Na paduahon, imanmulah yang menyelamatkanmu. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate ma Tuhan di hataM na mamangkulingi hami. Margogo hami Tuhan, marhite pengalaman ni si Jairus dohot parompuan i. Malua nasida sian hamaolon i. Ala ro nasida mandapothon Ho. Haporseaon nasida, haporseaon na mangolu, haporseaon na bertumbuh, haporseaon na meyakini bahwa jawaban dari semua pergumulannya adalah Tuhan. Jala dialusi Ho do i Tuhan. Letakkanlah tanganmu, maka ia akan hidup. Mangolu ma muse anak ni si Jairus i. Haporseaonmi do pamalumhon ho. Mulak sehat ma parompuan i. Mago sahit i. Hami pe Tuhan, ro ma hami mandapothon Ho. Dok ma tu hami, imanmulah yang menyelamatkanmu. Asa malua hami. Antong rap ho ma nang huria on. Di parungkilonna torus membenahi fisik ni huria on. Haporseaonnami ma paluahon hami. Haporseaon ni ruas ni huriam on ma memberikan jawaban. Suatu saat tempat ini akan menjadi tempat yang terbaik. Boi singkop saluhutna. Pasupasu angka pandita, parhalado ni huria nang ruasmu saluhutna. Mangasahon Kristus Jesus. Amen. Sai pasu-pasu.